Sinia Muikhumu Chaui Shakhamia Englaina Nangka Nukhung Khungsani Buma tei Bwsla Shakhamia Engmani Yagulo Chompornogor Shakhamnogo Tubui Phailakya Borokno Nogni Bororok Bumani mung Monisha Deborma tei Bwslani mung Shano Deborma Tongthai Chompornogorni Biswamani Kamio Koktoma Saimankha Krak Salni Fungo Nogganani Borongo Muikhumu Manmani Chompornogor Biswamani Kamini Lokhon Deborma Aboni yagulo di boro abono no songui Klaikha nogni joto bororok phiaba Muikhumu bai mai chabaimani yagulo Klaikha Buma Monisha tei Bwsla Sano Deborma aboni logologi bohok sajaklaikha borok abono nugui logologi no borok no ganani Chompornogor Shakhamnogo tubui phaikya nogni bororok Paima ke Muikhumu Chaui haimanta tak sabai sabo hospital ko la Ani ko sabai andi bumtuying samani Muikhumu samani ya golo Muikhumu sati hini samani hain kata kebawa tai ko tahu ke hospital ko kita ke tak doktor kamsa dokter to saw kana ro ko mana suti mana para buro Biswamani nun bangkam an bungkal lokon de Paithago Shakhamni shep naharmani yagulo Klaikha borokni bohok sajakmani tei kwbamani joto Muikhumu no chajaknai Muikhumuya baksa Muikhumu bis gwnang tongo abo hai bis gwnang Muikhumu no chamani bagui no sak deramung achaio hai hini saka Chompornogor Shakham nainai MUIC Dr. Biswajit Deborma tak stable mo kabai phaika tak Muikhumu sai bolong Muikhumu sai tak stable taile beshi osubida muya tak kabam no thakbai ka mushroom joto mushroom je Muikhumu samani joto no saimia sini borok je bolong ni onek সময় রাবার বাগান দং রাবার বাগান দং চাও অনেকটা মাশরুম চিনি চানার নাঙ্গো যতন সাইমিয়াটা কিছু টক্সিক দং যতন চিনি আকারে চা নাবর গমতে আম বাগৈ চাওই বুমা মাছা বুমা বাই বাসা গাবাই ফেকা চাই বাজার কাবাখা তাও স্টেবল